Awabiyah. Al-Khamisah. Assalamualaikum. As-Sadisah. Assalamualaikum. As-Sabi'ah. Assalamualaikum. Buset, mana juga. As-Salisah. Wah. Tuh, Datang ngomong-ngomong, ada apa, juragan? Dulu lah dulu. Dulu gua. Dulu orang nih. Jangan gitu, Be. Ngomong banget sama gua. Lu tahu gua orang kaya. Saya tahu ente juragan. Ente kenapa datang marah-marah, juragan? Jadi begini, Apa, juragan? Katanya anak buah gua kemarin kesini minta duit 4 miliar. Siapa anak buah lu, juragan? Anak buah gua Gua aja orang kenal anak buah lu. Ada dua orang, badannya gede. Eh, anak buah ente kena datang kemari. Kemarin udah datang kemari. Ora. Oh, katanya datang kemari. Kapan? Dikasih duit recehan. Eh, ente udah datang marah-marah. Aneh lagi belajar khusus bahasa Arab nih. Lu ngomong boleh. Kenapa emang? Kuahnya, Kuahnya? Kuahnya kebanyakan. Taruh be di plastik. Kayak mie ya. Eh, itu pantat lagi dikipasin be apa? Lu lagi, aduh, gua kurang gitu ya. Ini ambil nih. Si juragan. Ya, lu pesen gua nih, ini, gini nih, kasih. Bukan di mata gua. Eh, Tadi ini. juragan bilang suruh kipasin. Lu galakan dulu sama juragan lu. Sabar Nih, juragan. sini. Sabar juragan. Emang juragan lu begini emang. Lu, Apa lagi sih, juragan? Hati gua lagi panas nih. Ini tambah panas. Oh, hatinya panas. Ah, lu Katanya hati panas. diem. Nih, kipasin gua. Di sini. Oh, di sini. Iya. Semuanya maksud gua. Oh, semuanya. Gua mau anak gua kayak apa sih? Lu ngapain gua tukang semir kemari? Buset, tiga tahun semir. Siapa dia? Gua udah kenal. Oh, lu belum tahu, Ji? Oh, udah tahu gua. Kenalin. Kenalin. Siapa? Asistennya juragan muda. Biasa aja mulut lu kesamaan sih. Eh, Beda. Lu ngatain gua, Ji. Eh, ini kan gua gerah nih, lapin dulu dong. Anak lu, Ji. Anak gua yang gua suruh. Nih. Banyak banget ini keringatannya nih. Habis main bola kemarin ya? Besok leher gua patah nih. Jadi ngapa lu datang marah-marah kemari? Datang marah-marah kan tadi gua udah kasih tahu. Gua kagak tahu anak buah lu datang kemari kapan? Kan gua bilang gua kagak tahu. Kemarin anak buah gua. Gua Kagak tahu juragan anak gua datang kemari. Orang mah kalau datang kemari anak buah lu bilang-bilang sama gua. Lu kan, dan orang mana ini? Oh, Ji, anak buah lu. Dia ngomong gua, apa lu nyerobot? Kan Taruh di mobil. Orang gua jadi orang muda. Lagi ngurusin gua. Ada duit nih. Lumayan. Rezeki nggak kemana? Kok Bet, bagaimana sih ente kerja? Aneh palanya ente kuning begini nih. Kita pakai bahan ente. Ayo. Ya, gini, gini. Kenapa, juragan? Oh, salah lagi. Gua takut lu. Ah, gua gimana sih, Robert? Ya maafin Haji. Udah dari kerja jauh lu. Maafin Pak Dari Haji. Amerika gua bawa kemana lu kerja masih gak bener aja lu. Baji, Maafin, baji, Haji. baji, baji. Emang gua begitu kemana lu? Oh, maafin Pak Haji. Keluar meja lu. Apaan lagi nih? Lu ngapain, juragan? Itu. Aduh, makasih juragan bagi Lumayan 20 kilo sama ayo. Gue ini. Ongkos gua kerja tadi. Udah kaya, udah kaya. Bukan begitu, juragan. Kilo Salah malam. kerja. Gua orang kaya, gua merah. Ditaruh lagi. Buset, juragan PA kali ya. Itu tuh buat itu. Makasih juragan. Ya, bukan apa. Lumayan 100 kilo mah. Orang udah tahu salah kerja lu bagi duit. Bagaimana sih lu? Gua orang kaya, gua bebas mau ngapain aja. Udah pulang sana. Baji, baji, baji. Baji. Udah dibagi duit masih baji aja, baji. Baji gue. Baji gue. Ini goro-goro lu sama anak gua lu. Terus bagaimana? Lu balik di dah sono. Udah gua balik dah. Nah, datang marah-marah. Gak jelas lu. Mau belajar lagi lu, ganggu gua belajar khusus bahasa Arab aja lu. Kan gua bilang, lu kalau ngomong sama juragan bentar dikit. Emang gua salah ngomong apa? Jangan muncrat mulu. Udah sono lu balik lu. Udah gua balik ya. Mau belajar khusus bahasa Arab dulu. Bum. Mas tahu gua Emang bener bener gua. Balun, balun. Ya, masuk ya. Ya. Emang duitnya pada gua pulang, katanya buat gua. Oh iya, maklum orang kaya mas, kalau lupa. Tuh, gua kasih. Dasar juragan PA lu. Sempur. Ganggu aja orang lagi belajar. belajar bahasa Arab.